Ma'am ngasi blueberry mo hahapirage to mapan thokpa hore ko si yeng ne blueberry mapan ahan ba try to bane mamang sei tha bane hujik kana to ngami je mapan sa ba ngami hujik to do si compost ne bugo santhi compost ka phumdi compost ka tangai yan na ba tare phumdi je adum ti kana bane go khoi kanu sa blueberry gumba tha ba de phumdi ga santhi ga yan na ba aduga si Manipur da marang kaina phangba ngari phumai jo hapta doini bone meal si madi watpa yade ko hai khuding makta bone meal di yam important oi aduga sigisina seaweed granules ne ko any seaweed ama hekta dum happy ba yai adu hunje ahamba mulching to isi UV maku ni go UV maku mulching to ni hana lokthok pirani bada yerum maku chai chila tham ki bain hai bet ko thu go ngari jan hap khage ngari ji yam da bi da khara dang hap ke ahum mari dang hapa da dum ya doin toi chak una de adu matung da sigi si gamla ji law ba ji tuiep ne ba khai na tien ne ba wang ba na tara pak ba na tuiep ne ba sei ji da kai no ki chang bon mil ji yam ha poi den ngari jo ha ba poi gi 50 gi ne go 50 gram gi ne go 30 gi chang adu mai na hapam doi ni tuga sigi granules sina seaweed granules sina 50 gram ne hapam doi je tuye aina happy ba je 12 by 12 inch ki grow bag ka dum hapa ya ni go amuk khajik chaw ba tharaga di yamna happy doini du matungda aroi bada compost ina mathakta kubak toine ba compost ji chang amada dum hapjalam doini du matungda masai gi yerum maku oi kari oi to bajeng chai silake si mathakta direct chai chilaga thamgri je kana to boine go amu mulching lak to boine go mulching lak ta badadi sumaina mathakta direct thamgi matam na santhi da yauri bo kana ba mahi sing do nungsa na sian doine ba ngani na mena hongdok e khot hau ngari phumai je yam kana bani go hai lei tha ba da lei du zum ya bani lei sa han ba phajana mahi palhan bada dum mateng pang bani ngari phumai ji ju bega ising gi chai bio go aduga thamma matamda nungsa ek thok padaina loi chang ji bau phangba mafam da thambi ba bes ni nungsa am darka oi go blueberry je adum ngasi gi dilo sin jarge dum kana ba video dum pu duna laksage